Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel hmin in nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan ah Bible bung cang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 7 pum kan siar sal pei aw. Tilik kan siar ding. Noah hnenah Bawipa in, "Nan sungte in lawng sungah lut uh, ziangahtile leilung mi hmuahhmuah lakah nangmah pakhat lawng ka mithmuh ah a dingmi na si. Saram thiang ei ṭha phunkim in phunkhat ah khuah sarih ciar keng aw. Asinain a thiang lo ramsa cu phunkhat ah a nu le a pa khuah khat ciar lawng la aw. Vate khal a phunkim in phunkhat ah khuah sarih ciar in keng aw. Himi pawl cu leilung ih cithlah saltu dingah an si. Tuihnu ni sarih ah leilung parah ni 40 le zan 40 sung ruah ka surter ding ih ka tuahcia a nungmi hmuahhmuah a siatsuah thluh ding a si," tiah a ti. Cule Bawipa ih thupekmi vek cekci in Noah cun a tuah ṭheh. Tilik a thawh tikah Noah cu kum 600 a si. A nupi le a fapa pawl le an nupi pawl thawn tilik ihsin him dingah lawng sungah an lut. Ramsa le vate thiang siseh, thiang lo siseh, a phunkim in a nu pakhat le a pa pakhat ciar Pathian ih thupek vekin Noah thawn lawng sungah an lut. Ni sarih hnuah leilung tlunah tilik a tlung. Noah kum 600 a kim hnu, thla hnihnak ni 17 ni ah leilung hnuai ih tipi cu hmunkip in an put ciamco. Cun van tukvirh hmuahhmuah a ong aw ih ruah a thlet in a thle aw. Cuticun leilung parah ni 40 le zan 40 ruah cat loin a sur thlurthlo. Cuih ni ah Noah le a nupi, a fapa pathum Sem, Ham le Jafet le an nupi pawl cu lawng sungah an lut. Anmah thawn hmunkhat ah hramlak ramsa siseh, innzuat ṭilva siseh, a vak thiammi hmuahhmuah le vate a phunphun tla an lut. Ramsa a phunkim in a nu le a pa ciar in Noah thawn lawng sungah Pathian ih thupekmi vekin an lut. Cule Noah a luh ngah in Bawipa in sangka a khar. Ni 40 ti a lik hnuah tidai a tam dutdo deuhdeuh ih an lawng cu tidai in a phuanter. Tidai a thuk deuhdeuh ih tidai parah lawng cu a phuan. Tilik cu a thuk sinsin ih tlang sang bik pawl khal a khuh thluh. Cuih tlunah tidai cu tlangzim tlunah pi 25 a kai. Leilung parih a nungmi hmuahhmuah, minung siseh, ramsa le vate siseh, cucik kharbawk tiangin an thi thluh. Leilung parih nunnak a neimi hmuahhmuah in an thi thluh. Leilung parih a vak thiammi hmuahhmuah, minung le ramsa le vate, a fate bik tiangin Bawipa in a thihter thluh. Siatsuah lomi cu Noah le amah thawn lawng sungih a ummi lawng an si. Tidai cu lei parah ni 100 le ni 50 sung ṭum loin a um. A thu a siartu a ngaitu kan zate parah Bawipa Pathian in a thar in thlaw in suah hram seh. Amen.